arkadaşlar, Eylül TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle makyaj yapma oyunu oynayacağız. Ama biraz farklı oynayacağız. Makyajı gözleri kapalı yapacağız. Gözler böyle kapalı olacak. Bu arada makyajı kendime yapmayacağım. Anne buraya gelir misin? Hadi artık başlayalım. Göz bandını takıyoruz. Evet, gözleri kapattık. Bana tam buldum. Hadi yanakları sürelim ama yerinden. Evet, şimdi far buldum, göz boyama zamanı. Ben hangi renkten alacağım bilmiyorum çünkü gözlerim kapalı. Şu renk. Göz buradan, göz buradan. Evet, şimdi diğer gözlere sıra. Diğer göz. Şu göz galiba. Evet, bakalım başka hangi renkleri yapacağız. Onu en son yap bence. Bu oje gibi gözüküyor bana. Hı. Ruj buldum. Anne bu ruj mu? Evet, ruj. Aman dikkatli sür. Olmuyor ya bu. Dudaklarıma sür. Sadece dudağıma sür. Yalan yapılan. Ya dudağıma sür dedi. Evet, elinize gelecek. Geldi. Şöyle gözüne bakalım. Bunlar kirpiklere sürüyordu. Kirpiğini bulamadım da. Şu an kaşındasın kızım. Anneciğim kaşındasın. Ay. Şu an güneşe bakın. diğer göz. Kızım kirpik. Diğer gözüme. Ay doğru ya. Gözleri kirpik. Kirpik pardon. Kızım şu an kaşındasın. Evet. Evet, bakalım başka elimize ne gelecek. Kalem geldi. Anne, bu hangi kalem? Göz kalemi anneciğim. Tamam, açalım kalemi. Gözüm nerede gözüm? Şimdi oje süreyim mi? Oje nerede bilmiyorum ama. Elimde var. Ruj yaptık. Hadi anne parmağını ver. Burada kızım. Hadi ojeyi bulamadım. Ay buldum ya. Hadi koyamadım. Anne. Kızım tırnağı mı bu? Burası. Hadi artık sonuca bakalım. Gözümü açayım mı?
sanırım bu işi pek becerememişim. Annemin yüzüne bakın. Batırmışım her şeyi. Evet arkadaşlar, oyunumuz şimdi Bir bitiyor. saniye. Sıra bende. Aa doğru ya arkadaşlar, sıra annemde. Annem bana yapacak, şimdi bakalım nasıl olacak. Bakalım. Ben senden daha güzel yapacağım. Göreceğiz bakalım, şimdi güzel olacak. Bana yardımcı olun. Evet, ben de sütlü bir renk yapayım. Ben de bu rengi yapmak istiyorum. Sen bir renk var. Gel bakalım. Anne tamam diğer gözüyoruz. Bu tabii ki rimel. Gel bakalım. Gözlerim simsiyah. Çiçekleri bulalım. Gel bakalım. Şimdi bulacağız. Dudakların nerede bakın? Kızım, dudağını kaçırma. Anne vuruyordu. Ağzını kapat. Anne. Ama ya ağzını kapatmıyor. Galiba bu. Tamam. Başka ne kaldı? Oje. Oje nerede? Oje burada. Oje falan. Getir ama hile yapma Eylül. Anne. Getiriyorsun. Koydum değil mi? Parmağım komple boyadı ben. Koydum. Tırnağını boyuyorum. Arkadaşlar parmak boyamak gerçekten zor bir şey, göz kapalı. Anneciğim artık yeter, faydacı oldum resmen. Anne tamam yeter ya. Tamam. Anne bu makyaj onu bir ömür yeter. Tamam, işte bu kadar. Gözünü aç bir. Aç gözünü aç. Sonucu ben de çok merak ediyorum. Anne tabii ki kuaför olmamışsa müşterileri mahvederdin. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim ama bir şey söylemem gerekiyor. Çocuklar makyaj yapmaz. Bizimki sadece bir oyundur. Çocuklar makyaj yapmamalı. Zaten tüm çocuklar güzel makyaja ne gerek var? Ben makyaj yapmıyorum hiç. Ama tek oje sürüyorum değil mi? Oje sürülür çocuklara. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. Bak, parmağıma bak. Anne nasıl boyadı ya? Saçma sapan bir şey boyadı nasıl? Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ama annem böyle parmak boyadı. İnanamıyorum. İyi ki kuaför olmamış. İyi ki de kuaför olmasın. Allah aşkına arkadaşlar, kim güzel yapmış ona karar verirsiniz. Ben mi güzel yaptım, annem mi güzel yaptı?